Te I rre do kan obọ kpọnmwẹ ruẹ vbe ẹse hia fẹfẹẹfẹ, okhian hia fẹfẹẹfẹ ne u da mwẹ khian. U la wowo, emwi do dere vbenian na, la wowo, ẹgie da, ẹgie sunu mwẹ. Emwi hia fẹfẹẹfẹ ne I ru ẹre, ra uyinmwẹ ne I yin da ruẹ, la wowo, u ya bọ. Ẹgui, ke na wẹ ẹmwẹ ọmwa mu mwẹ aro da, ẹre nọ, la wowo. I vbe do last ẹfe na khama ruẹ wẹẹ, u miẹn ẹgẹ ne u miẹn mwẹ miẹn vbe ẹdẹrriọ nẹ, ẹ i ro ni rhie zẹ evba, la wowo, wẹ gie ta, wẹ gie sọnnọ. Dọ ghi igho nọ, I gha rhie nuẹn. Ẹ o, Sẹsi, ẹmwẹ wẹ ta ladian wẹ. U guan ẹko ẹso. Uwẹ ne I ghẹ gie da mwẹ. Ẹ o, uwẹ emwi hia fẹfẹ. Vbene ima ya rrọọ ẹre, ne I ghẹ gie da mwẹ. Wa rhie igho mẹ. Sẹsi wẹ mwẹ igho. Sẹsi wẹ mwẹ igho, I nọ wẹ ọta. De igho ya, de igho sọnnọ ne u mẹ Sasu. I, ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ, u na rhie owa erha ka, u na rhie ọghe iye uẹ lele. U die owa mẹ, da khama mwẹ ne I ghẹ gbe, ẹ, okhuo ni khian rrie, ẹ, uwẹ mwẹ mwẹ a? Sasu, I nọ ọta, te uwẹ mwẹ mwẹ a? Isọkẹn rre ovbi ẹmwẹ. Daro yọ wa bala mi. Ẹ vbe ne I gha je vbe rhie gu ẹghẹ ni, ẹ rhie je vbe ẹghẹ na. Bala mi ẹ, I na rre ovbi ẹwẹ. Emwi ya gu ẹmwẹ nẹ. Ya rre ovbi ẹ. Ya rre ovbi ẹ. Nene emwi ne ọ gu wẹ, emwa ma mwẹ ne ọ sọe. Emwa mwẹ ne ọ sọe a. Ghe vbene I gba ghe wẹ na. Gba gbe ne u rrie owa. Gba gbe ne u rrie owa. Isọkẹn, ẹ rre ovbi ẹmwẹ. I wẹ ne u rrie owa. Isọkẹn, ẹ rre ovbi ẹmwẹ. Sasu, wa jọ a, u jọ wa. Wa kpa bi kpa. Isọkẹn, wọ mu imẹ rrie emwa. Sa, ta, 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 ta. Ale, lema. Isọkẹn ni mẹ kpa. I wẹ ne u kpa. Sa, I wẹ kpa. Sasu kpa. Ọma. Ọ na do gie mọ kia kpa. Kpa! Uwẹ ni kpa. Ni ta ye ta. Iyẹn. I wẹ ni gu wẹ, wẹ, I khian. Ọ ma kpẹkpẹ ye, a khian. Igho. I need igho, ya. I ma gbalẹ igho, ya igho wẹ o. Osọn igho. Igho ne ọ ma ma. Igho ja igho sọnnọ. Lema! I wẹ ne u kpa. U kpa. U kpa, ne I rhie ibata lele wẹ. U kpa, ne I rhie ibata lele wẹ. Ẹ, ọ ma sẹrriọ. Wa gbe egbe ya. Ne ekhue mu vbe agbọn. Wa guọrria, agbobio ya, agbobio sọn. Ya guọrria, ne ekhue mu. Ne ọ wa, ne ọ wa ghi rẹn ẹko ukhian. Ughe na gba ẹre. Ọ ma gbe owẹ vbe khin. Ọ ma gbe owẹ khin. Imẹ wẹ imẹ te vbe, ni. Sasu, Sasu. Ahọn rre vbe gbuẹ. Ahọn rre vbe gbuẹ. Ahọn rre. Asesa. I wẹ ne uwa họn. I vbe dẹ ogbẹ na do a si lẹ, I do a si, do a bi gọ, I do a, I kẹn mwẹ, ya gu wẹ guan. O, I mwẹ gu iran rrie wẹ, wẹ vbe kue yọ yọ. Ẹhẹn, mẹ wẹ mẹ họn wẹ na ghẹ gba. E marriage ni ẹ sunu, ẹ ti ma wẹ gu imẹ. Ọmọ ni mẹ yu imẹ ya biẹ. Ọ do ni ye ki mẹ gu iran rrie wẹ, ẹ sunu imẹ. Ẹ sunu ikue. Ikue ne marriage ni nọ gba. Rhunmwuda ọmọ okhuo ne ọ rrie, ne ọ rre ẹvbo na. Uwẹ te wa va vbe eva, uwẹ ghẹ wa do rhie ọdọ mwẹ, ẹ sunu. Iye. Ọnise. Iye mwẹ ne u khare, uwẹ sẹ kakabọ. Ẹsẹ ya kpọnmwẹ wẹ re. Ọ ma. Since uwẹ ovbi wẹ hẹ te rhie mwẹ zẹ na mwẹ, ọ ma je. Sokpan ọkpa ne ẹ i ghi ma mwẹ emwi ne I ru wẹ re. Ima uwẹ ma gui na. Ima uwẹ ma gui. Iyo ne ye. Ẹ uwu, ẹ mianmwẹ. Ya so ne wẹ ni. Ma. Wẹ nu sẹ yuru. Ya sẹ yuru o, mọ yan rẹ o. Uwẹ ne ya biẹ. Mọ yan ẹ. Mọ yan ẹ. Wẹ ṣe gbẹgbẹ rẹ mi rẹ. Ha. Iye, iye, vbọ na khuan ẹmwẹ ne ugbẹn tama, Asasa? Mẹ họn ugbẹn tama ba wẹ, e marriage ni mẹ gu mẹ khian ya ru, ẹ i ba. Ẹ ma ta tama ẹ. Iye, vbọ rhie ya? Ẹ o. Vbọ he, vbọ he, ẹ mọ rhie. Vbọ si igho ye marriage? Ẹ o. Imẹ tama ugbẹn wẹ igho ni mẹ ya ru marriage. Ẹ o. Ẹ vbọ khian die rẹ? Ni gu rhie mẹ. Vbọ gu wẹ ni ẹ? Gu rhie. Gu rhie. Mọ ẹwẹn na mẹ ya koko wẹ. Wẹ khian zẹ mwẹ ye imẹ obọ wẹ, okhuo ni mẹ wẹ rhie, u ya rhie, a gua. Iye, iye, iya mẹ, iya mẹ ukpugio. Iya mẹ, isẹn yan Enogie. Uwẹ vbe tama wẹ na. Iye, I have right over myself. Te a tie wẹ wẹ, iye vbe mi oni. Uwẹ vbe tama wẹ na. Asọsa, ẹ ya ma re. I ka khama vbe wẹ, u ma na re, a ma vbe gualọ wẹ na. I ma gualọ wẹ na. Eni u kene ta. Ya ya rre te okhuo ne ọ do mudia wẹ, irẹn wu iye mẹ. Mi ma gualọ wẹ. Mẹ ọ vbe khama okhuo ni, ẹre vbe mu iye miẹn ọmọ. Ẹ, ọkhọ. Ẹwẹ ne ọ ya ghe ọmọ ni, iye vbe mu miẹn ọre. Wẹ ke khama mẹ rhie okhuo la owa nẹ. U ke khama rhie okhuo la owa, gha zẹ a gha jollof ye nẹ. Wẹ vbe tama wẹ, e jollof na te mu nuẹn, ne u mu la owa, a i mu ne okhuo ni. A i mu nẹ. Eni u kene ta. Ọ khian ye nẹ. Ẹgba. Osagie, ẹgba. Ẹgba o. Ọma. Ẹgba. Ọma, ne Osanobua ne uwẹ wẹ, ne uwẹ kha na wẹ, ẹ gie ẹgba. Osanobua vbe bẹghe orhiọn mwẹ wẹ, okhuo ni yo ni rhie, ọ gha sọsa. Ẹ i sọkẹn. Ẹ i sọkẹn. Ẹgẹn na mẹ ya bi wẹ. Ẹgẹn na mẹ ya bi wẹ a. Ọ gha ẹgẹn na mẹ ya bi wẹ. Ẹgba. Ẹ ma ghẹ ti ni gba. Ẹgba, ọ gha ẹgẹn na mẹ ya bi wẹ. Ẹgba. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Okhuo ni khian rhie. Ẹ rhie, iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun o. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Okhuo ni yo ni rhie. Ọ gha sọsa. Uwẹ vbe tama wẹ. Ẹ i sọkẹn. Iya. Sasu, ẹ vbe kpa. Iye Osasu, zẹ ọmọ obọ mwẹ kun. Iya, wọ yan emwi ne uwẹ na ya lọlẹ, lọlẹ, lọlẹ isọkẹn ya. A lọlẹ, a sọsa ya. A? A nu rẹ nu tota nu jẹ, nu jẹ lẹsin ukpa nu kekọ. A wẹ. Ilaba. Zẹ ọmọ obọ. Ẹhẹn. Wẹ, u mi dobọ. U mi dobọ, emwi rhọkpa kpa vbe wẹ. Sokpan ọkpa ne okhuo ni wẹ rhie, u si da mẹ rhie. Ọ gha ẹgẹn na vbe mu na mẹ ya ghe wẹ. A wa. Ẹ sunu. Ẹgbọn na ye na. Isọkẹn wẹ ne otọ nẹ, ọ wẹ ne ukhu nẹ, ọ wẹ ne iyafẹ, u na rhie do, u fe rhie obọ mu so nẹ, u wa okhuo vbe a do rhie, ẹ si da mẹ sunu. Vbene ima na dẹdẹ ẹzẹ kẹ gua o, iye Udazi, Udazi la o. Ọ te izẹkẹ gua, ọ ni gbe izẹkẹ gua, ọ ma miẹn nọ sunu. Ọnọna ni mẹ na wa na owa, I mwẹ izẹkẹ gua o, u wa rhie okhuo vberriọ, ẹ sunu, u wa na wa la o. Ẹ ma rẹ gini mẹ la evba. Babe, babe, na koko na. Why? Ọ ma sẹ vberriọ na. Babe, ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ na. Why are you doing this to me? Why are you doing to this? Why you wanna that my vibe? Eh? Sasu, Sasu. Don't touch the bag. Don't you dare. Don't touch my bag. Ọ ma sẹ vberriọ, babe. Babe, stop this now. Ọ ma sẹ vberriọ na. I love you. I want to marry you. I hate you now. I hate you now. I hate you with everything in me. I don't love you anymore. Let me go. I don't love you anymore. You never knew you were a deceiver. You be deceiving me. You be deceiving me. Yes. Who deceive me? Who here you? Yeah, you want? I'm a decoration. I don't care if you like it. Ah! Who the fuck? You want to say me, eh? Rubbish. That's why you bite me. Rubbish. Asusa. Asusa, me. Asusa. Babe. Vbene ọ kpa nẹ, ya ye ẹko rhie. Ẹko rhie niọn. Ẹ, yo Sasu. I wẹ vbene Ẹsosa kpa nẹ, ẹko rhie niọn. A? Ọ ma wẹ ne I ya rhie Isọkẹn. Ọ ma wẹ a ru. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. Wẹ mẹ tama wẹ na. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. I ya ye egbe gha yọ. A? Ẹ tu ọnrẹn rhie jollof. Wa miẹn ẹre. Wẹ ya họn mwẹ Isọkẹn. Wẹ ya mi. Ẹ te kpa, vbọzẹ ne kpa yi, ọ ma kpa egbe ọkhọ ẹ. Ọ ma kpa egbe ọkhọ ọmọ ni ẹgba. Ọ mẹ mi wẹ ujọ. I mẹ mi ujọ o. Ẹhẹn. Ẹgba o. Ọmọ ni mẹ biẹ, I khama ẹgbẹ ọkhọ ne uwa rhie ọgua oghian kue. Ọmọ ne uwẹ biẹ, wẹ emwi ne ọ ye ẹre, ẹre na khin. Wọ khian khama ẹn wẹ, ne ghẹ jọ ya. Wọ khama ọmọ ne u biẹ wẹ, emwi ne ọ jọ ẹre ne ghẹ jọ ya. Asọsa, ẹ la emwa. Ọma. E marriage ni, ọkhun gbaja do bọ wẹ marriage wẹ, mẹ la evba. Wẹ ne mi obọ ya rhie. I ka khama ẹn wẹ, I ya rre ẹtọ ọmwa wẹ, ne ọ do ru iye mẹ. Ọma vbene uwẹ ghi wẹ na gha kpa nẹ, I do bu erọ. Nene isọkẹn wẹ a wẹ ya rrie. Ya rrie. Ọkhọ ne uwẹ vbe ya rrie okhu, uwẹ ya ru iye ne okhuo mwẹ, okhuo mwẹ do ru iye ne uwa. Ẹ ye vbe gba ni nẹ. Ẹ gba. Ẹ o ije, a mẹ emwi ne uwẹ ru jọ a? Ya ru jọ ni. Ne imẹ ya biẹ ugbẹn na, otọ wẹ de a ma sẹ mẹ wẹ bua. Ẹmwẹ na miẹn wẹ, te uwẹ i wa mu dia ẹdọ wẹ, ne Asọsa kpannọ. Ọ na su sẹ lele okpia rrie. A miẹn na uwẹ bẹghe. Na uwẹ bẹghe ni. Wẹ rre evba wẹ emwi ne ọ dee. Wẹ emwi ne ọ dee a, iye Osasu. Iye Osasu, I ka khama wẹ, sẹ Osasu a. Sẹ mwẹ a vbe ẹkun, mẹ okhuo ni yo ni yi. Uwẹ mẹ tama wẹ. Uwẹ mẹ tama wẹ. I ya ye ẹko fọ wẹ ni. Ẹko fọ. Ọma, vbe yu, mẹ gba rrie Ẹdo nẹ. Ẹ u na miẹn okhian na ti mẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ. A? Ya I gha rre odọ, mẹ i miẹn ọmwa ne ọ khin ya kọ ọmọ. Wẹ ọkpa vbe yu wẹ, emwa okhian gha je. Ka vbe kha gu wẹ nẹ, I ma rẹn wẹ, ọ biẹ ni sẹ na. Ẹ i wẹ ni ku. Lagba! Lagba ne ọ wọ go. Ọ wẹ, wẹ na je. Lagba! Ẹgba na ire, ọma i kue yọ. I kue yọ, sokpan ẹ i mwẹ ọmọ. Wẹ a khian, u rhie ẹre, Alagba. Ẹ Isọkẹn, u rhie okhuo mwẹ. U rhie okhuo mwẹ Isọkẹn nọ. Isọkẹn nọ ne u la owa. Ọma, wẹ a vbe miẹn na. Wẹ a miẹn mẹ gu uwa guan nẹ. A ma vbe wẹ khian ya wo mu. Nene Isọkẹn, ya wo ọvbokhan. U vbe ya wo. Uwẹ vbe tama wẹ. Ọvbokhan mẹ dọtọ. Wẹ a vbe miẹn, wẹ a vbe miẹn vbene susu gbe gualẹ gualẹ ẹvbo na. Wẹ a vbe miẹn vbene susu gbe gualẹ gualẹ. Ẹ, I kue yọ. I na kpa, ẹ gualọ, ẹ, u viẹ ya tie nẹ. Efo ne unu dẹkun mwẹ. Iye wa lele egbe. Iye lele egbe. Ẹ Isọkẹn, ẹ okhuo vbe. Ẹgbẹgbẹ. Iran vbo yi? Iran vbo ne egbe ma na khọ mẹ? Iran rhọkpa, a rhọkpa, ladian. Ẹ, vbọ ju wa ẹ, wẹ vbọ khuẹ, vbọ ju wa ẹ, ne egbe ma na khọ mẹ. Mẹ ọ dia rẹ ne ọ kha i ghi rrie okhuo, friend okhuo, I ghi rrie. Ah, ọ kha ne ọ winna vbe rrie ebe gie ọmwa ba ẹre gua. Vbọ ju wa eva ẹ, wa gie egbe ọkhọ mwẹ. Na miẹn wẹ i ke khian kherhe, a wẹ, eri ugbo Isọkẹn, agbebako, eri ugbo Isọkẹn, agbebako. Mẹ ọ gbẹlẹ ẹvbo na. Ibi uwẹ ni jẹ. Uwa na mwẹ lele ya. Why is that there? I'm talking, you are talking. I'm not, imẹ ti gu ẹguan. Imẹ ti gu ẹguan. Ya mu tẹ mọ, ne wa gbọ nya jẹ mẹ. Vbọ si gbe vberriọ rre? Ina ota vbọ si gbe vberriọ rre? Nana wẹ gbọ nya ijuẹ. Ijuẹ, ẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre. Nana miẹn wẹ, ọ na mwẹ lele ya khian. Sasu, ijuẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre. Ijuẹ lo ẹmwẹ obọ ẹre, Sasu. Sasu. Uwẹ ne u fian gu juju wa. Uwẹ ne u fian gu juju, ina ota. Wẹ mu ne ọ dẹ ma na gua yi. Dẹmwi ne ọ ye gu ẹyọn na yi. Ne ọ na gia gu ẹguan. Ẹ wẹ ha. Iye mwẹ wẹ gu bọ vberriọ ni. Iye mwẹ gu bọ ina ota. Agbọgua, Sasu, emwi de hua ne I ya kue ne ọ ghi ya lele wẹ. Emwi de hua, Sasu. Ina ota. Ijuẹ, uhunmwu ẹvẹ juẹ mẹ. Ina ota, ne I gbe ma na ho wẹ. Wa miẹn vbe agbọn yi. Rhunmwuda I kue hia lele wẹ. Rhunmwuda imẹ kue hia lele wẹ. Ijuẹ uhunmwu ẹvẹ. Wa gugu. Imọ wẹ. Imọ wẹ. Sọkẹn. Sọkẹn, vbọ khin? Ah, iye. Ẹvbo ẹkoko dia. Te imẹ da dee na nẹ, ghi sa imẹ a kuro, I de uvbiẹ. Ẹ na wẹ ne irẹn họn wẹ, ne irẹn ke odọ la owa. Uwa ha yọ rre vbe uwu vbe. Vbọ khin, Sọkẹn? Iye, imina nọ. Imina? Ọ na khin imina? Ẹ i vbe rhọkpa. Isọkẹn. Isọkẹn rre owa. Isọkẹn, my baby. Isọkẹn. Isọkẹn. Irene. Irene, I'm back. Isọkẹn, baby, yeah, yeah. Irene. I don come. Irene. Isọkẹn. Vbọ sunu? Irene, Irene. Odẹ ya ne u gie ma nẹ, I ya wa de yọ. Ghe, gie a rrie owa mwẹ. Gie a rrie owa. Come, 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 let's go to my house. Now celebrate. wa te rhie Ẹdo ye, ọ ma easy, eh? Ọ ma easy. Emwi ya Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Ọni ma, ọni ma vbọ. Kọ. Iye. Ẹdo. Ẹdo ne ọvbokhan yo. Ẹdo na khama, fi ọvbokhan khian, oghe nọ. Bibi adesẹ ne vbe Ẹdo ni nian tie Ring Road. Ọ wi, a to ghe. Ọ wi. Mẹ a kue yo dẹ. Boys, enu kue na yo, ya rhie wẹ yo. Ya rhie wẹ yo je. Eo, iye. Ya rhie wẹ yo. Ẹko mẹ rhie ediọn avbe bẹghe wẹ, ẹko mẹ rhie ediọn. Iye ediọn vbe wo kẹrẹ ya de. Ama, wẹ iye, I miẹn emwi ya gu ẹre guan, ne iran piẹn ni, I miẹn ya gu ẹre guan, emwi nọkpa nọkpa yọ. Iye na miẹn te oghian mwẹ gbe iro. Na vbe wẹ, he, Osanobua. Akpagbe irẹn i ghẹ vbe khama, iran tie ọse wẹ ne okhuo. Ni wẹ, no gu ẹre a khian. Ah, I wa vbe zẹ muẹn o, muẹn o, muẹn o. Jesu wẹ, gu ku ẹvbo wẹ. Iran wẹ khuega, khuega. Ọ ma gbẹ na kha, ẹwọn, ẹwọn, ọ ma ẹwọn. U ka ma ẹwọn, ẹwọn. Ọ ma gu mwẹ ta, mẹ ọkpa aro Yoruba. Ọ ma ye. Iye ye na. Iye, ọ ma ye. Osa wẹ ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ẹdogban dogban eso te aro. Vbe ọghe a ma miẹn ke dia, ke ma kpa, ẹsọn ghi winna vbe ya. Sokpan ọkpa nọ, Osanobua na wa vbe dọlọ yi. Ẹ i mẹ na khin na. Ẹ i mẹ ọdọ. Wẹ bẹghe wẹ. Iwinna na. Iye, ọ ma easy. Ọ ma easy, vbe I ta wa sẹ Ẹdo. Ọ wẹ wẹ pure water I gha khin. Ẹmwata, iran mu ovbi uhunmwu ghọghọ rre ni. Ya te vbene I ya miẹn eso, Ẹdo ma wẹ. I ma ho ne I gie ọmwa do tama wẹ. De vbene wa khama mwẹ wẹ ne iran die owa. Gie ọdún na gu emwi na wẹ, emwi ya de yọ, emwi ya de yọ, emwi ya de yọ. I khian mẹ, I ya khian mẹ rhulẹ lele imoto ni rre hold up. Pure water, pure water, pure water. I na do ke ma kpa, I na do a khian gala. Eh? I ke gala kpa, I na do a de Lacasera vbe Pepsi, Coca-Cola, I na mu yan hu. Eto mẹ na do zẹ emwa na, ne I ya wu ẹre lele odọ. Osanobua khin gbe mwẹ orhu, ne ọ wa wẹ mẹ wẹ ghẹ. Ọmwa ne ọ wa gu mwẹ dẹ pure water. Ọ wa rhie mwẹ fi eni ye na, a na miẹn wẹ emwi hia na do te yọ. Ẹ i wa ye na. Ọ ghi da mẹ ne ọ na park ye odaro, ọ na do ru mẹ vbene na, mẹ i gha ọmọ dia, mẹ i gha ọmọ vbe kha wẹ, that man say make you come. Emwa ni wẹ ne u la rre, ọmwa na mu mwẹ. Rhunmwuda Ẹdo, eso rrọọ ne ọ wa gheghe, ọ wa park, ọ wa mudia odaro. Wẹ la, wẹ wẹ tu otọ rhia nọ. Iran wa mu ọmwa ni kpa, iran ma fian ọmwa fua, iran ya ru igho. And emwa ni duẹ ne iran ivbi Ẹdo. Iran ivbi Ẹdo. Iran wa rre, iran wa do a mu Ẹdo rhia. Ohan na do arrọọ, mẹ na, ohan na mu mẹ, I na wẹ ọmwa na, na do miẹn wẹ, ẹgbẹn iran vberriọ ni. Ẹ nọ, mẹ i gha wẹ, ọ do nọ mwẹ ota, de ẹvbo ni kere, ọmwa na kha na, ẹ ovbi Ẹdo. Ẹ vbe ovbi Nigeria. Si wẹ, ọmwa ni do miẹn vbe akhuẹ, ekene iran na do miẹn, na do gbẹn ye ebe, ẹ na do gele a khin. I wa sẹ evba ni, ọ wa ghe mwẹ, ọ bẹghe wẹ, ẹmwẹ rrọọ mwẹ unu, I vbe gua gbẹn gua tie, ẹ wa rhie mwẹ manager company. Ẹmwata. Iye. Osanobua, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, u ma gu mwẹ de ye ne agbọn khare, u ma gu mwẹ de ye ne unu agbọn. Eri wa la manager, I ma ka vbe wẹ staff. From zero to manager. Eri wa je na. Baba, wẹ sẹ dazi, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, wẹ sẹ. Emwa ni winna vbe ototọ imẹ ye, ke emwa ni wan sẹ mwẹ o, ke ne I wan sẹ, I ya tie mwẹ, Dọmọsa, Dọmọsa, Dọmọsa. Ẹ sẹ vbene uwa ya koko mwẹ ni. Kevbe wẹ isọkẹn, erhunmwu na mẹ, erhunmwu gele lele ne khian. Ọmọ ni ma gbe. Ọmọ ni ma gbe. Ẹdẹ ne iran mu igho yọ unu. Wẹ mọ ni otọ, wẹ mẹ vbe mẹ. Ẹdẹ ne iran mu igho yọ isọkẹn unu. Gbe ziengbe. Gbe ziengbe. Ẹ ọmọ ne u tale tale. Ne uwẹ ya kpa kẹghẹ ne a dee. Ọ vbe sẹ ma, iye kọ, I vbe ghi họn mwẹ. Ugbẹn sẹ ọ vbe gu mwẹ do ru ikpolo wẹ ne I ya vbe gu mwẹ le evbare. Osanobua, vbe ọ wa rhie ọna mọ ne imẹ. Gie ovbi mwẹ, gie ne egbe vbe Ẹdo ne ọ rhie ni, ne ọ ya rẹn ne ọ do gha dee ne ọ do mu igho ye isọkẹn uhunmwu. Ọ ma sẹ ikpẹdẹ a ne ọ vbe kpa na. Ọ miẹn vberriọ yi. Ọ na die dian. Ẹ do ta ẹdẹ rriọ wẹ. Iye mama ẹwẹ. It's okay. Uwẹ sẹ ye mwẹ. Uwẹ sẹ. Okperhan ẹ ukhẹ. Okperhan ni lẹ, lẹ o, okperhan ni lẹ, lẹ o, ẹ ukhẹ. Uwẹ sẹ baba. U tie mwẹ vbe okpeso na wẹ nẹ, ne I gha rrie Ẹdo, evba ne u kpa mwẹ a na ba, I na wẹ hẹn, ọ na do si ẹzọ, u mianmian ẹdẹ ne u tua mẹ kua. Iye, ọ gbẹn wẹ isọkẹn hia mẹ ko mwẹ, ndẹ mwẹ na, I na wẹ I rrie Ẹdo, amẹ ne ọ vuọn bucket ọ na hiẹ kuọ. Ọ wẹ vbe rhie ẹghẹ ne irẹn vbe owa. Vbene uwa do ni. I ma tama ruẹ vbe ọkpa. Ẹ o. I rhie ruẹ. Eban mẹ do rẹn wẹ okhuo ne ọ gualọ ma mwẹ ọdọ. Ọdọ, ẹ. Vbọ ni, vbene I ya fẹ ne uwẹ u da mẹ, u na, I khian mwẹ kpa, ọ na do ighi ye, ọ na do rhie 30,000. Iye wẹ ma rhie igho ne imẹ ya rrie Ẹdo. Ẹ o, imẹ na ye. 30,000, ẹ, ọ do rhie, vbe ighi ye, ọ rhie mẹ, I ya rrie Ẹdo. Imẹ vbe khama mẹ. Okhian ni isọkẹn khian lele nẹ, ẹ ni ya. I gha rre Ẹdo, I ho ẹmwẹ miẹn vbe isọkẹn, vbene iran ya ha ẹre, vbene iran ya miẹn wẹ oghọghọ rrọọ ẹko, oghọghọ gha rrọọ ẹko, ẹ i ho kẹrẹrẹ. Iye, vbene ọ je na, isọkẹn, I ra mu igho yọ. Ọfọ. Uwẹ egbe na mu egbe na. Ọ je wa. Iye, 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 iye. Iye. Wẹ ni ru elesi sẹ mẹ. Kabọ. Wẹ ni ru elesi sẹ. Wẹ ni ru Ọ, ẹdẹ rẹ ru wa hẹ yo ẹre, wẹ bi isọkẹn wa hẹ yo ẹre. Wa hẹ yo ẹre, wa zọ wẹ gbagba. Ẹnọ yo wẹ gbọ vbiẹ wẹ. Wẹ sẹ mẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Oh. Imi a ju wẹ ya hi o. Wẹ vbe yi mẹ hi o. Ẹ o. Ghẹ ne a ghi kpakpe egbe. Ẹfua, ẹfua. Ẹ o. Ehe. Ẹ o. Wẹ sẹ egbe. I appreciate you so much. I say from the bottom of my heart, I say thank you very much. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. That's not the way we go ya wẹ. Ah. Go ya wẹ. Ẹ nọ. Ẹ o, mẹ de ta lọ, ẹ de ya mi yo sakpama. Ya ka ma ghe ma sun amọ. Ẹ mama, ẹ mama, ẹ mama, ẹ kena se. Iye mẹ de ghọghọ mọ ghọghọ sa. I'm so happy to have you. Imi a vbe kabọ khin wẹ rhunmwuda, ẹ ma ya nọ ye Ẹdo. Ra ẹ ma ya nọ kpa sẹ egba hianhian, ọ vbe gbele. Ọ gha eso ne ọ ban ni, ọ rrie Ẹdo. Iwinna okhuo vbe ọ ghi na. Ẹ ghi yere, emwi ya mu sunu. You know I will never do such. I loved you from the very day one we met. Wẹ sẹ egbe. I appreciate you so much. You are my love for life. Now you are my sister, you are my best friend, and you are my wife. Eh, no, no, no. You are my wife. Ọmọ mi, Sọkẹn, ọmọ mẹ, Osasu, ẹ oghe. Wa tọkpẹ. Dọbọ ye. Emwi ya ye na. Ọ wa ye si. Okay. Kọ ye. Ya si kpẹdẹ a. Ẹ ni kere, ẹ họn ne uwa gie nọ. Ẹ, yọ nọ. Wẹ sẹ ye. Ẹ, I gha ru ne u gu mwẹ kpọnmwẹ Isọkẹn. Isọkẹn, eya, u mwẹ gu ye wan. U miẹn ukpa ne wa ba lẹga mwẹ na ne uwẹ wa ghe na. Isọkẹn, ọ zẹ ọkpa na ba sẹ kere ye. Ọ na gu mwẹ zẹ iro ni wẹ mwẹ ne I gha rrie Ẹdo. Banbanna nian, I ye Ẹdo, I rre, emwi ya de yọ. Vbene ọ ta, I wẹ vbene Isọkẹn ta. Ẹ, I vbene ọ ta, I ye Ẹdo ne u zẹ nẹ. Emwi ya de yọ vbene ọ ma. Levba sẹ vbe na vbe sẹ emwa na, u nọ mwẹ ọtẹn eso vbe do na wẹ mwẹ, vbe a ho ni wẹ Isọkẹn. I Na wẹ Isọkẹn te iro ni ye. I ma mianmian. Imẹ ghi rre na nia, a wo. Ma miẹn Isọkẹn ne ọ wa rre ọmwa obọ iye ọmwa na. Iro nian ni mu igho yọ. Eya mẹ ne u da rre na. U la o. Ne I wa rhie ne ọ vbe ke na wa gu mwẹ vbe ọkpa. Zẹ vbe ọvbokhan. Iran ni zẹ Ẹgui o, ẹgui o, iro. Ẹgui ye rhie mọ la izabọ. Igba o, igui rẹ. Igui, emwi na ghọghọ yi, ẹre nọ. Emwi na ghọghọ yi ma miẹn vbe ẹdagbọn ima. Emwi na ghọghọ yi ma miẹn vbe owa ima. Emwi ne imẹ gha ru na, wẹ rre nẹ nian. Wẹ I vbe ta ẹmwẹ ọkpa ma wẹ vbe ẹdẹrriọ, I na wẹ, I ghe wẹ vbe ọ mesi. I ma bẹghe ebẹbẹ ye obọ wẹ. Ọ ya mwẹ a nọ wẹ ọta ni. Ne imẹ gha ru na nian, mẹ wẹ wẹ a rhunmwuda ọkpa biẹ ọmọ. I ya ye odẹ ọghe ẹgbera ne I ya la urho, ne I ya tama iran wẹ, ovbi uwa rrie ọdọ rre o. Ọ wa important. Ẹhẹn, ọnii ọkpa mẹ khian ghi ru vbọ, ọnii ọkpa iwinna ne imẹ khian winna vbe egbe. Wẹ vbe ru ẹse egbe, ọ ma ye ekhue mu mwẹ. Ọ ma mu mwẹ gbe otọ. Ivbi ẹvbo ma ghi gie mwẹ. Isọkẹn ma kpọnmwẹ. Isọkẹn winna iwinna na ya. Vbene ọ rre obọ Isọkẹn, erriọ rre obọ wẹ. De vbene u ye Ẹdo ni, emwi ya fi werriẹ, ya ma mu wẹ ẹwẹ gbẹzẹ. I mu ẹwẹ gbẹzẹ, sokpan ọkpa nẹ eva nọ, u ye vbe wẹ, mẹ wẹ 30,000. I ma mianmian mwẹ, I ma mianmian. Ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. I gba vbe tọ ni fua, wẹ ne u ye rre. A i vbe dẹ biẹ. Ebo tie insurance. Ọma, ọma. Ọ wa double, ọ rhie 90,000. Kakabọ. In fact, ọ make 100,000. Kakabọ, ivẹ. Ọ wa eight times three. Ivẹ, wẹ se, wẹ se, Isọkẹn, wa ma ivẹ. Wa ma. Wẹ se, wẹ se, wẹ se. Ọma, ẹ, iwe ni wa do, ibu ẹ. Isọkẹn, a miẹn egbe. Ẹ, suẹ, suẹ. Suẹ. Wẹ se. Ayi, yo. Eo. Agbama Progressive Union. Ah. Sabo ade ba ya na so. Sabo ade ya. Osasu, ọre. Gele. Gele nọ rre. Osasu rre vbe ne dia. Ah, ah, ọ na tama mwẹ vbe na. Ẹ ma nian. Ma, ma ru wa nian. Ah, ah. Gele ni hama o. Ne ọ ghi rhie mwẹ sẹ vbọ wẹ, Osasu wẹ irẹn do mu do yọ mu rhie mwẹ a rhie do. Vbene u ta na sẹ mwẹ. Ighọghọ nuẹn o. Ọbọdẹ. Uwẹ sẹ, a ma bọdẹ. Ọ i wa ta wẹ, irẹn do mu do yọ mu, iran rhie mwẹ a rhie do. Wa gbe o. Ẹdo mẹ ghi ye. Ọ sẹ mwẹ. Mọ ghi ovbi aleke Ẹdo. Ẹdo, Ẹdo khin na, e khian na fian da. Ighọghọ. Imẹ khian yo vbe Ẹdo. Ibẹghe, ọ sẹ mwẹ o. Avbe Osasu, ọre nẹ o. Ighọghọ nọ sẹ mwẹ ne imẹ wa ta wẹ mẹ ọ shi bright me. Uwẹ, uwẹ. Uta nẹ, uta nẹ, ọ ma gu, ọ ma kpa gu ẹse. Ẹhẹn, ọni wa nọ. Mẹ nọ sọ vbe wọ sẹ mẹ. Uwẹ sẹ. Wọ khian gha rre eva ni. Wẹ a miẹn egan ne imẹ a sẹ vbe ẹdẹrriọ. Erriọ ọ tu. Ọ wa tu. Wọ khian wu gie ọmwa. Wọ khian du gie ọmwa. Ẹmẹ nian, ẹmẹ ọmọ ẹga mẹ ti. Du khian mu ọghu wẹ do sọ ghi mẹ. Ẹsẹ, ọ wa tu vberrian. Ne iran mieke na rẹn wẹ ọ sẹ kankankan, ẹ ma eva. Ah, Sayo. Uwẹ, uwẹ, uwẹ. Ọ sẹ ne ghọghọ nuẹn. Ẹ ti, ẹ ti, uwa mu ga. Àwọn ga. Àwọn ga. Àwọn ga. Ẹ mẹ ghi khuẹn ni. Ẹ o, ọga. Gẹ, mọmi ma wa khian vbe ẹvbo na na. Avbe iran ni ye unu rhie, iran rhie egbe iran. Gẹ, mẹ a dia ghe iran vbe urhie, vbene mẹ khian rrie owẹ. Mẹ trust you. Ganyan. Mẹ nuẹ ti. Ganyan, vbe to. Ọ sẹ mwẹ nọ. Isọkẹn one. Mẹ nọ. Ẹ o, ọvbokhan Osasu International. Mama gba. Ẹ o. Dọmọ nọ ẹjẹ do vbe ẹvbo na gberra Osasu ẹ. Ẹrọ. Wẹ a yo, mẹ yo. Ẹ o. Amu ẹre do. Wẹ nọ nian. Ba, ma, ma ya ni se ba. Ọmugọ. Ọmugọ imẹ ye. Sasu mẹ ye. Second mother. Ọ sẹ mẹ ghọghọ mẹ. Ghọghọ mẹ. Ugi ọmọ ẹte. Ihe ya gbe viọ owẹ ye tọ rre. Ẹdẹrriọ. Ẹdẹrriọ. A shake it down now. Igue na. Iye ize ya gbe iran titi. Iye ize ya gbe iran titi. Iye nuẹ ti. Vbene iran ta nọ sẹ vbe ẹvbo na. Wa gha dee ne uwa do ghe Osasu nẹ. Wa gha ghẹ ọkhiọka khin loko. Ọkhiọka khin loko. Wa gha dee, wa do ghe Osasu. Gele, ọ ma dẹ gu mẹ. Ọ ma dẹ gu mẹ. Iwe, I'm fully ready. Ọma, wetin musician wẹ na mu mi, e tell me. Akobẹmwẹ wa wa. Akobẹmwẹ. Umẹwaẹn of Africa. Otulẹgba, ẹ wa gualọ. Nọ do sue viri viri. A ghe egbe viri viri. Ne imẹ khian mu nọ, ne imẹ khian mu. Ọ na gha rẹn ne ọ fe egbe ne ọ ma ya, aka Akpaka 99. Ọ wẹ ru. Yes. Akobẹ ọre mọ ni o. Ẹhẹn, deghẹ na ghi viọ musician ba. Yeah. Musician ba, na musician ba. Wa piri e ya wa. Wa piri e ya wa. Ai ma Akobẹ, a ma Akpaka 99. Enough. To put on. I have the money. Ni igho rrọọ. Money is back. Wọ́n si ẹ. Vbene u ye, emwi kemwi wẹ rhirhi wẹ ne I ya wẹ, I'm ready to do them. Okay, I will tell okpọn na hia yọ. Iye trouser vbe wu. Simple dressing. A kia odọ. Ah, imọ ma ni khian rhirhi. Eh? Ọ khian Christian sọ emwa ni. As in, wẹ ne iran ghẹ rhie obọ yọ, emwa ladian, iran rẹn wẹ emwa ladian. Iran khian rẹn wẹ Osasu vbe Isọkẹn, ọ khian wẹ ogie ọmọ. Wẹ zẹ egbe. Ya tie ẹre ne ọ do choose colour ne ima need nẹ. Ọ mu ladian wẹ ifun ọghẹ. Ma ghẹ dade outfit ni ma khian ya la. Okay, ọni wa ẹmwẹ na vbọ ni. Iyokpo yọ, iyokpo yọ. Ma miẹn eni na wa gbe invitation card ni. Osasuk. Osasuk. La Osasuk ẹ fi se ni wẹ ni. Osasuk. Osasuk na. Wẹ mẹ na Osasuk, wẹ na Isọkẹn. A do kue kugbe. A kue kugbe. A kue kugbe vbe ni. A wẹ na mu ẹkpize nẹ, ọ sẹ abi ọ, ẹkhian sẹ. Vbene ẹvbo na ba sẹ. Ẹkpize nẹ mwẹ kevbe sẹ. Ọma na de six. Ẹkpize ehan. Ọni ehan ye. Ẹ o, ẹkpize ehan. Wẹ wẹ, iye uwa vbe mu ye owa. Iye mẹ a mu, ye wa yin seven, seven, seven ni ọ wa, ẹmileva. Seven. Ẹmileva. Ẹgbẹe ne uwẹ vbe ta da wẹ ẹmileva. U vbe miẹn emwa ne ọ khian vbe dẹlẹ rre. Wẹ mẹ gha wẹ marriage iyobọ ọrọ. Hẹ, emwa ru iyobọ. I mu wẹ ne da, wọ ma ẹkan. I mu wẹ, Sọkẹn, Sọkẹn, I mu wẹ ne, vbene u ta rẹ na, emi a ya tota, ne iran khẹ, mẹ a ghẹ dọkpa wẹ wa si ẹmila rre, nọkpa wa viọ izẹ rre. Yes na, u na gha ọmwa ne ọ ma, ekhọe wẹ ma, u ma da ma. Iyobọ must to be. Yes na, iyobọ rre. I ma mu ẹ, ma mu ẹ, ma mu ẹ, vbene u ta rẹ na, ọ sunu na, ọ sunu in Jesus' name. Ija gba vbe ba vbe tẹ mwẹ na fi ẹfo. Ọmọ iyọ ne. Ẹ ma wẹ ta ẹ, ẹ ma wẹ ta ẹ. Ọ sẹ dẹdẹdẹ. Eto ni a wa mu. Eo, ọga nọ. Ọgọ de nọ ta. Ọga, ọga. But eto ni vbe ya rhie ẹre. Ere eto vbe ya yo. Ebe lu ta na. Oghian vbe sisọ.